Allez, au revoir, madame. Merci. Excusez-moi. Oui. Vous connaissez cette adresse ? Ici, c'est pas la France. Ici, c'est l'Algérie. Ton père n'est plus de ce monde. Il ne possède rien ici. Il a choisi la France. Il a trahi la patrie, ses frères et ses proches. Il est la honte de la famille, la honte du village. Ah, tu viens peut-être réclamer la part de ton héritage. Non, mon oncle. Tu viens voir ton père. Voilà, voilà les clés de ton père. Père. Mais je veux y aller, maman. Pourquoi tu refuses à chaque fois ? Non ! Tu vas risquer ta vie. Je risque ma vie. Je devrais souffrir. Il faut que je sache d'où je viens. Pour comprendre qui je suis, maman. Je sais pas où je suis. Qu'est-ce que je fais ? Pardonne-moi, maman. Pardonne-moi. Je t'ai quittée, mais je t'ai jamais abandonnée. S'il te plaît, pardonne-moi. Tu sais, j'ai retrouvé mon père. Je l'ai retrouvé. Je m'excuse de vous avoir dérangée, mais je voulais juste vous demander si vous pouvez m'aider à retrouver la tombe de mon père. Il s'appelle Ahmed Nali. La tombe de ton père se trouve au fond. Père. Enfin, je t'ai retrouvé. Si tu savais combien je suis contente d'être là près de toi. Si tu savais combien tu m'as manqué. Tu as manqué aussi à maman. Peu importe ce que mon oncle a parlé de toi, tu es mon présent et mon avenir. Je t'aimerai toujours, papa. Il faut que tu saches. Tu viens réclamer l'héritage de ton père. Ton père n'a rien. Non, mon oncle. Je ne suis pas là pour réclamer quoi que ce soit. Je suis là pour visiter la tombe de mon père et connaître ma famille. Tu comptes rester combien de temps ? Je ne sais pas. Juste le temps qu'il faut pour connaître le passé de mon père. Le passé de ton père n'est pas glorieux. Tu risques de repartir déçue. Je ne veux pas que tu traînes dehors, toute seule. Ici, ce n'est pas Paris. Ici, les femmes ne traînent pas dehors toutes seules. Je m'excuse. Je sais que c'est dur quand on perd un cher. Et toi, tu as perdu un être cher ? Oui. J'ai perdu ma mère. Je suis vraiment désolée. On partage la même douleur. Moi, je m'appelle Ounes Ben Ahmed Nali. Moi, Marie-Louise. Je sais. Mon oncle me dit que mon père est un harki, comme vous le dites ici. Il dit qu'il a trahi ses frères, il a trahi sa famille, et qu'il est la honte du village. Oui. Il te dit ça parce que il veut prendre tout seul. C'est notre défaut ici. Chacun cherche comment éliminer ses frères. Rien que pour tout prendre seul. Moi, je suis là juste pour visiter, pour connaître mes origines. Et surtout être près de mon père. Et ensuite, je repartirai en France. Tu veux savoir la vérité sur ton père ? Ih. Ad tɣil deg wasmi akka tezdeɣ taqibuṭ-nni n baba-s, ad texdem akken i s-yehwa. Kul ass d amenṭal. D aya ixuṣṣa. As-qqaren medden d argaz terna tṛumit. Teẓriḍ neɣ ma tkemmel-itt akka, ad s-kkseɣ ula d lqut-nni tessaken. Neɣ ad teɣreq akkin ar tmurt-is. Ḥmed Lɛali, ad t-yerḥem Ṛebbi, mačči d aḥerki. Il n'est pas traître, ma fille. C'est un homme très courageux. Elle a travaillé à la Fédération de France. Elle a beaucoup aidé les Algériens là-bas. Même ta mère nous a aidés. Ton père est une victime à la marche du 17 octobre. Ad t-yerḥem Ṛebbi, u yerḥem merra wid yemmuten ɣef tmurt. Il souhaite le paradis pour ton père. Merci. Tu sais, Lounès, je suis très fière de mon père. Il n'a jamais été ce traître dont tout le monde parle. Et surtout, je tiens à te remercier. Je te serai éternellement reconnaissante. Je fais ça parce que c'est juste. C'est la vérité. Et surtout parce que tu... Je... quoi ? Non, non. Je veux juste dire que tu es une fille, tu es une femme. Magnifique. Merci. Toi aussi, tu es un homme au sens propre. Dis-moi, tu as une femme ? Ah. Non. Je suis seul. Et toi ? Non. Moi aussi, je n'ai pas d'homme. Dis-moi, qu'est-ce que tu portes là tout le temps avec toi ? Tu dessines assez bien, Lounès. Tu es un artiste. Donne-moi ça. Je vais te montrer un dessin. Tu m'as dessiné, Lounès. Je n'arrive pas à croire mes yeux. Maintenant, je me rappelle de toi. Je peux le garder ? Bien sûr. Il est fait pour toi. Merci. Tiens. C'est la chose la plus précieuse que je possède. Elle appartenait à mon père. Merci. Ah ya Dda Maɛmud, kiki-d Ṛebbi. D tiṭ-iw wihin iwalan. Ah, wah, mačči akka. Ah ya baba, ma terna yiwwas, nekk mačči d Dadda-s Maɛmud. Mazal ad waliɣ baba-s n yiddaw-nni. Armi d tura i d-tennejmaɛeḍ, neɣ? Iṭṭef-iyi lḥal a baba. Ɣur-k asmi ara uɣaleɣ ad k-waliɣ, kečč akked yelli-s uḥerki-w afuḥ. Ah, mačči d aḥerki a baba. I kečč ad iyi-mlen? Tettuḍ i texdem deg-neɣ Fransa, neɣ? Awa, keččini tebɣiḍ ad tewteḍ cclaɣem-iw deg iɣdi. Atan ihi jmaɛ liman. Ad uɣaleɣ ad k-waliɣ yid-s, ad k-qeddreɣ d aqedder. Dderka, akka i d dderka. Tu pleures ? Nous allons tous mourir un jour. Je pleure. Mais cette fois-ci, c'est pas pour ma mère. Je pleure pour toi, Marie. Quoi ? Qu'est-ce que tu racontes là ? Mon père m'a dit d'arrêter de te voir. Si je continue à te voir, il va me tuer. C'est absurde. Tu écoutes ton père et tu laisses ton cœur ? Mon cœur, pour toi, à tout jamais. Comment t'acceptes de me briser aussi facilement que ça, Lounès ? C'est pas de ma faute. Oui, je comprends. Je comprends maintenant. Un jour, on vivra ensemble. Peut-être dans une autre vie. Tu vivras dans mon cœur pour la vie. Et même jusqu'à ma mort. Je ne t'abandonnerai jamais. Jamais. Marie. Je t'avais bien dit de ne pas sortir. Tu m'as pas écouté. Maintenant, tu rentres chez toi. Ok. Bon voyage. Ok, mon oncle. Azzel, azzel, truḥ Marie. Amek? Truḥ Marie.